Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rui Intantri, NIM P19235, kelas P19E. Di sini saya akan melakukan prosedur batuk efektif. Melakukan prosedur batuk efektif terhadap pasien atas nama Tuan Karman, umur 40 tahun, di ruang Cempaka dengan keluhan sesak dan batuk berdahak susah keluar. Dan alat yang digunakan tisu, bengkok, perlak, pot spuntum, dan air hangat. Selamat pagi Bapak. Ya, selamat pagi. Apakah ini benar dengan Tuan Karman? Ya, benar. Boleh saya lihat gelang namanya Pak? Oh ya, ini benar dengan Tuan Karman, umur 40 tahun ya? Ya. Perkenalkan Bapak, saya perawat Rui yang akan bertugas di pagi hari ini. Gimana keadaan Bapak hari ini? Saya sesak nafas sama batuk, darahnya susah keluar. Oh ya, Bapak, di sini saya akan melakukan prosedur batuk efektif, di mana tujuan dari prosedur ini adalah untuk mengeluarkan dahak Bapak yang susah keluar tadi. Apakah ada yang ingin ditanyakan Bapak? Tidak. Baik Bapak, saya cuci tangan terlebih dahulu ya. Apakah Bapak kuat untuk duduk? Ya, kuat. Monggo silakan duduk ya Bapak. Bapak, kita latihan terlebih dahulu. Letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Nanti pernafasan menggunakan nafas perut nih Bapak. Nanti dirasakan mengembangnya perut. Terus ditahan dalam 3 hitungan nih Bapak. Silakan. 1, 2, 3. Kemudian dihembuskan dan dirasakan dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Ini Bapak, saya pasang. Nanti dilepaskan saat menghembuskan nafas nanti lewat mulut ya Bapak. Silakan nafas Bapak seperti tadi, satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen atau perut. Ditahan dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Dilepaskan perlahan. 1, 2, 3. Nanti Bapak dalam hitungan ketiga saat menghembuskan nafas nanti Bapak batuk dengan keras ya. Silakan Bapak, satu tangan ditahan. 1, 2, 3. Dihembuskan. 1, 2, 3. Baik Bapak. Ini Bapak. Gimana keadaannya Bapak? Apakah sudah keluar? Oh sudah. Baik Bapak. Bapak, karena prosedurnya sudah selesai, maka saya permisi ya. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih Bapak.